Reit croeso i blog fideo ychydig yn wahanol. Yn y cefndir mae Byrf yn dawtio fel chi'n gweld. Nid dyna'r reswm mae'n wahanol, ond fi wedi herwgipio aelod o'r gornel sinsir. Pidwch gweud wrth Mari Lovegreen, ond yma mae Dylan. Dylan, ti'n iawn? Siamai. Sy'n brofiad mae'r bod yn y gornel sinsir lle? Dwi'n licio fo ryd. Nethych chi glywed efo hyn yn gyntaf. Pam ti'n mynd licio fo? Wel, i ddweud y gwir, mae gen i wall. Lot fel Byrf wir. Ond dwi wedi gorau cymryd dipyn o'n... Mari sydd wedi lliwio fe, efo? Lliwio dipyn bach. Ond dwi'n teimlo bod fi cael ei fforsio wneud o. Okay. A dwi'n mynd hapus. Ti wedi cael dy fforsio i ddawnsio fel Byrf yn y cefndir fyd? Mae wedi cael ei fforsio i ddawnsio fyd, ond... Wrach yno, Rich. Wrach yno. Gan i weld. Wel da, reit. A sut mae'r aelodau eraill yn teimlo am fod yn y gornel sinsir? Wel, di Siôn ddim yma. Achos diolch eisiau bod yma, neu beth a fi. So, mae'n deud bod ydy'n mynd i ryw festival neu rhywbeth, ond da ni'n gwybod y gwir, de. Oce. Da ni'n gwybod y gwir, et. Reit, rhwngth ti a fi, a Byrf yna. Aelod o'r gornel sinsir wedi siarad mas. Oce, dyna ni, blog fideo arall wythnos nesaf. Ta-ra.